Reigo Tamm, mees, keda enne ei teadnud Eesti rahvas, nüüd on ta igal pool. No mõned inimesed ikka teadsid, võib-olla need, kes olid ooperiteatris käinud nii Vanemuises või Estonias või kes olid Alo seriaali vaadanud, et mõned õnneks ikkagi või konstateerime fakti teadsid. Aga tõesti näosaade või ütleme niimoodi, et tegelikult kogu see aasta hooaeg, mis hakkas 12. august, kui ma tulin Hiiumaalt puhkuselt ja algasid esimesed proovid Estonia teatris ja kohe sinna otsa ka tegelikult juba näosaade ja nii edasi. Ja nüüd see lõpeb algas 12. august ja nüüd see lõpeb See algas 12. august ja lõpeb 21. juuni. Nii et viimane etendus Nahkhiir operett Estonia teatris ja siis see hooaeg saab läbi. Aga terve see hooaeg on nüüd tõesti andnud selle tõuke, nagu sa ütlesid, et suuremad massid ja rohkem inimesi mind teavad. Ma olen selle üle väga õnnelik ja tegelikult tuntus või ütleme ka tänasel hetkel tunnustus ei tohi ju olla nii-öelda eesmärk omaette. Aga samas, kui sa teed oma tööd hingega ja oled seda teinud juba päris pikalt, mina juba aastast 2011, mis oli minu esimene roll Vanemuise teatris, professionaalses teatris, siis me ju kõik tahame, et meid märgatakse, tunnustatakse ja öeldakse aitäh. Et liiga palju ei tohi seda muidugi olla, aga päris ilma ka ei tahaks jääda, eks ole. Nii et see on väga oluline ja mis kõige tähtsam, et tuleb neid auhindu võtta nagu aupahlikult vastu, sest et kunagi ei tea ju, millal jälle saab. Nii et, ja kuna see oli ju publiku hääletus ja iga artisti jaoks on just publik ju see sihtgrupp ja oluline koostööpartner, siis seda enam on see mulle väga tähtis. Hea intervjuu teeb ennast ise, nagu te nägite. Mul ei olnud isegi vaja sekkuda, aga... Oli sul mingi küsimus veel? Jaa, see on täitsa huvitav, et kuidas Eesti rahvas võib-olla ei otsi neid uusi nägusid ise, et neil on ikka vaja ette sööta. Et samamoodi on tulnud näosaatest Mart Mürissepp, Valter Soosalu, mehed, kes aastad, kümned tegelikult on andekad inimesed, on ju. Et oled sa mõelnud ka, et mis oleks saanud, kui sa oleks need selle saatele ei öelnud? Kas oleksid kahetsenud? Ja ma arvan, et nüüd tagantjärgi muidugi võib öelda, et ma oleks kahetsenud, aga ma jäin sellest saatest ilma 10 aastat tagasi napid. Ja ma käisin castingutel, mind kutsuti, aga ma jäin sellest saatest ilma. Ja ma põdesin seda, eks ole. Aga nüüd 10 aastat hiljem ma sain aru, et ei. Elus lähevad asjad ikkagi täpselt. Võib-olla oli hea, sa ei olnud valmis enne. Nii nagu minema peavad, et ma ei olnud arvatavasti siis veel valmis. Võib-olla see meeletu tähelepanu oleks mul nagu võib-olla ära rikkunud või kuidagi ma oleks läinud liiga uhkeks või ülbeks. Praegu ei ole läinud? No praegult 35-6 aastaselt 2 lapse isana, mis sa siin enam ülbitsed, et ma olen juba vana mees juba. Et eks ma võtan selle vastu, mis tuleb ja teen oma tööd iga päev nii hästi, kui ma suudan ja mis kõige olulisem, et Estonia teater ja Rahvusooper ja klassikaline muusika on minu jaoks ikkagi kõige olulisem. Kõik muu on ääretult oluline ja tähtis ja hea lisa, aga tüvi, ja ma olen ju tamm ja ma tean, mis on tüvi, siis tüvi on ikkagi ooper. See tammede tamm, eks niimoodi on, et kunsti võid sa teha, aga raha tuleb ka teenida mujalt, pere jaoks. Jah, et nagu ma ütlesin ka oma tänukõnes, et millegi pärast lavakunstikooli sisseastumiskatsetel küsiti mu käest, et miks sa tahad saada näitlejaks ja millegi pärast ma ütlesin, et ma tahaksin olla hea meelelahutaja. Oi kui labane. Ja oi kui labane see sõna. Kujutad ette ja ma olen täiesti nagu mõtlesin ise ka, et miks ma niisuguse asja ütlesin. Ja seal silmadest ma sain aru või mõtlesin, et inimesed ikka mõtlesid, et sa tahad ikka näitlejaks saada selleks, et kunsti teha. Aga ma olen ju teinud nüüd kunsti 15 aastat. Ja see on olnud ääretult põnev retk töötada Vanemuise teatris, Estonia teatris teha erinevaid projekte. Aga nüüd sain ma teha ka aasta otsa meelelahutust. Ja ega see ei ole ka üldse halb. Ma olen seda aastat väga nautinud, ma olen väga rõõmus ja mul on hea meel, et ma pidasin vastu. Sest et ühel hetkel ma hakkasin kartma, et äkki seda kõike on minu jaoks. Ma olen ikkagi väikesest kohast, Tapa linnast, väikene poiss. Et äkki seda kõike on minu jaoks liiga palju. Kogu see virvarr
kõik see töö, kõik see tähelepanu. Ja võib-olla ongi seda liiga palju, aga vähemalt ma ei ole seda äkki, ma loodan, et ma ei ole seda nagu reetnud või ma pole seda välja näidanud, et ma olen ikkagi kuidagi nagu saanud hakkama ja pea püsti olnud. Aga ma ütlen ausalt, et kogu see aasta ei ole olnud lihtne ja kuskilt ju peab lõivu võtma. Ei ole võimalik. Kus sa võtsid lõivu? No ma... Näita seda kohta. Mis sa... eks ta jääb praegu saladus. Naine on kurikodus ikka. No ma arvan, et kõik mu lähedased inimesed on väga kurjad. No kas nüüd kurjad, aga nad on... Nad saavad aru, aga nende kannatusel on ka piirid. Nende kannatusel on kindlasti piirid. Nii et selles mõttes ei ole võimalik olla edukas kogu aeg kõiges üheaegselt, et kuskilt see lõiv võetakse ja tavaliselt või vähemalt minu puhul on see, et kõik see, mis välja paistab, sellega me peame hakkama saama, aga see, mis välja ei paista, mis on natukene varjatum, siis sealt see lõiv võetakse. Nii et ega ma ei ole nagu ma ei ole reaalsustaju kaotunud, ma tean, et kõigel sellel on hind ja seda hinda me võib-olla alles hiljem näeme, ei teagi. Aga nüüd on kõige tähtsam see, et täna on pidu, tuleb nautida ja mina alati propageerin puhkamist, tuleb ka puhata ja varsti, ehk siis juba 21. juuni on mul viimane etendus Estonia teatris, selle hooaja viimane etendus, 22. juuni minu ema sünnipäeval algab lõpuks kaua oodatud puhkus ja ma kavatsen ikka puhata täiega. Aitäh sulle, Reigo, puhka Tamme lehtede varjus. Just nimelt, aitäh.